Couple of the Year 2024 ndimene tayambira programu ya chochocho pano pakanema wa Times. Lero lino Sam Kalimira watsatira banja limeneli limene akukhala masiku ochepa chabe ali mbanja chifukwa angopanga umene ukwati. Iwowa awonda adzimbiri awana Nyagondwe ndokhoza amene ulanya Gondwe awanda nzanga Anyagondwe awa ndadzimbiri. Yes. Ndipo angopanga umene ukwati wawo banja latsopano ili la nyunyu la mpaketi sichoncho choncho Yes. la mpaketi lili La mpaketi. masiku ochepa kwambiri Zinthu zosangalatsa kwambiri mwandu ochepa. chabwino kuti tiyambire kumeneko. Yeah. Adzimbiri dzina lonse m'matendani Ndine Christopher Dzimbiri. Christopher Dzimbiri. Yes. Kumudzingu Kumudzi kwathu ndi Kasungu. Kasungu. Yeah. Kasungu ili Kasungu kamuza kadame. Timapacha kuti panjo pakambewa. kwa Njovu Yeah. pakambewa Yeah. Kuti tikuandikira. chakuntunthama uko. Yeah, tikakuti chakuntunthama. Yeah. Ndiye kumudzi Ndiko mudzi wathu. oho Ndithu. Anyagondwe Paulini nini mazili Paulini usanipangira sanje lino Yeah, choncho sa. musamandipangire sanje Ngasindino. awandanzanga Ndinoyambirira ndino. Ineyo ndi kumapeto. Ndiyo bigoli mugaye. anakuza kuti adali adalakazanga Ndipo adani fotokozera. anakuza ali Kumanda mphasa kuti akazanga zona. Ehe. Pakuti ena wadamba kale. Eh. Kumene nalowera mwene. Eh. Niso inali yese. Yeah. ndadavomera Ndipo adavomera. kuti anakonda iwe Ani nakukondani bangu. kosaka niuze kuti chatatu Eti dia simna fotokozi. na fotokoza Siko madam. chabwino chuchuchu ndiye programu yake Pauline Gondwe kumudzi nkuti inayo kumuzi kweni nkulumpi kuti pacheni kulumpi kumene kuna bado makolo anga osawizi kuti meneko chapa kazuni pajamo mbali mwa gemu zeufu okay Eya. mbali mwa game ukadutsa pa chikwawa apa Eya. uyenda ukanga kupita kaphiri choncho Eya. ulokenga pali Eya. mtsinje ndili pali gate la Vwaza eya kazuni chopene pamene pompaja ndiye pamudzi eya ndithu chabwino sono awa kulumpi awa kukasungu kuzani ndiye kuti ino ndi atumbuka inde awo ndachewawo inde awangagule awo Ndipo masera. awangagule inu ndinu wako agogo chikula mayembe eya azukulu awo ine azukulera awo eneni eya chabwino tsopano banja la Nyowani right inde abambo ucho kuti ndabambo ndipo loopsa munyadira koopsa kunyadira kwake kwali mwepesa pamuna akulu sichophweka iya eh chinthu chapamwamba kwa basi mchapa mwamba kwambiri kwambiri chiyambe pona kuti mudakumana banja atalongosole ndani between two atalongosole ndani ndineyo ndilongosole Usanama tu mpojamba. ananipeza ineyo ndilongosole mmene ananipezera yo awatala kupesa linoyo Eh, ayi ndamwe mdafusirawo ite wokha kuchoka kwawo ehe akuzafika pa kwathu iya musapange prempt tiyambireso bati mudakumana bwanji ineyo abambo yawa kuti tipezane yes ine ndinetera la bambo ni masoka I know kuti nisanu yauterala then nali ni shop ku Sosbelaine nali 2022 ndiye nikusoka iwoso nali ne aneba pomwepo ninkasokapo inali grocery yoti maruma analipo almost 4 ndi iwo mushopu yanzawo mama ikamo mabiscuit na usa maoda mabiscuit nguzaikira momwemo wairu akudikirira kuti anali ni cholinga chobwera kuno kunzuzu amaza panga passport license na driver iwo kuchokera kumuzi eya chabwino ndiye nikanali kudikirira license yanga nipange ku business ndi maoda mabiscuit uzaika mshopu ya neba wangayo neba wana magusa ya iye anali ni grocery wana ni grocery eya ndi iwo samazaika mabiscuit muti menemo momwemo ilo ndi kuti muli komolinali eya nikusoka zanga nafika hapo pacha inde unafika hapo nafika hapo inde ndawi jatusoka mamask COVID-19 atavuta tsona yes eya ndi Isabenge atafika sanje tu Yeah, napita kuza nchito ndikudziwa ndithu. ndi kupeza kuti diso la jerera pompacha akuluwa inde kuona apa ulini Gondwe tsono paja iwo basi nguima pati
amaya okay mwati awa akumaika tima bisiketi mukashopu inde komwe ili ili muli komwe ili kenaka awa ambodyerera maso kwa ili inde nikuuzana iniyo mmakuopawo tumaso ili basi twabambo achangu bwera kuzamba kuti amayi ineyo nakukondani anayamba system yake imene anayambira yes ine nali ni sikafu nili ni sikafu nyumba ndi ili ni ndembera ya pya Malawi ndi navala imeneyo ndi anabwera kuti anti munibwereke sikafu yo nivalepo lero ndi ine pajapo nayankha mwana anati anti nayamba kwanyoza bambo yawo nikuti inuyo mbwereke sikafu kwa ine muvale siku lose la thunthu lero izo ndesi zingatheke namba kwanyoza nikuti ine musalisewerese ine ndine nsikana ino ndina bambo ndeti ngavalirane bwanji yanga ija tsopano abambo ya sana yanga imanika inu mamuna akubwera kuzangopempha scarf inde inu nkuma musambwadza inde chifo chani masambwadza ntimanga suna sangalale pamenepo nayamba kuti nuti abambo yawa iyi ni njira yoti aufuna nikope neyo nde kuopyedwa kuja ninaopyedwa ni mamuna uja chilonda chija chinali chikanalibe kuwawa uja wayamba uja then maganiza kuti mwinasa mutu uza nkhani imeneyo ya mamuna mutu fotokozera muimeka ipambo break tipite kwa bambo ndufuna mutsimikize zimene kuyankhulawa mwati inu ndamene mudafikirawa inde nzoonadi kuti pa grocery mafikapo ndithu ndipo ineyo ningoyikira ndemanga mafuna muyankhule mwa mphamvu kuti amve anthu amayiwa ntchito yawo ni yaoterara anali ndi bozikota za mashopu ndiyeno shopu imene idalipo amakhala iwowa padaliso nzanga kuti nimagulitsa kuma mabisikiti amakhala mapero aja nimayika pamene paja ndino nthawi imene ndayambapo kuyikapo awa sinnawapeze ndino nimangoti basi ndimene timachizana ni nzanga uja ndino by next time awa kupita kuntchito kukasona ndekuti ine ndikuchoka kuja ifana katinge drama zimene nzanga wagulitsa za mabisikiti aja panapezekana kuti takumana pakhomo uyu wakufika inenso ndikufika pashopu panzanga paja ndikuti madam mwadzuka bwanji nadziwa kaya ni mwadzuka bwanji ndikuti andadzuka ndikuti madam mwanisangalatsa bwanji nisikafumene mwavala kodi zingatheke kunena kuti ningavaleko lero litsiku limodzi lokhala linzapatsa ni madzulo ndiye amayiwa kuzola kumene adazola ine adaniyankha mosakhala onena kuti imene maganizira ineyo iya adaniyankha moni khumudwitsa so nifusefuze nakuti inu mafuna diskafu yes adzimbiri tisamana mizane kwa baba yes inu ndi mafuna sikafu kwa baba ineyo ndi mafuna di sikafu chifukwa nchimene chidali choyambira cho nikhazamba kuwalankhula ode idali njira kuti nyambo kuti minanga nenkhemwe ntendere ndekuti ndithasoma komenti ena mona kwindiro wabula ndine chifuna kuti adakhanga tani chinga maganizo anga adabwera kuti mayi ngokwiya uyu pano kunenkha choncho koma ninankonda bwanji nipanga bwanji muli sure kuti tsiku pene mutakumana tsiku loyambiriralo mudafiradi chikondi kuti mwakonda mayi ndipo ineyo chifukwa tinakwatirapo choyambira niyambe choncho yes nakwatirapo akazi awiri nakhala pa mitala pakazi awiri ndinu khana pa mitala kwa sungukongo mkazi nongwa kuchitipa mkazi nongwa kwa sungu omweko ndiyeno patapezekana kuti nakwatira mkazi woyamba amanika na banja si banja poti anthu akungotiona iyayi banja ni chinthu chine chake chimene chimachitika mmalo ena akachisisi kuchipinda ndinu mkazi anga amakana zimenezo koma uno chikwa kwawo bwera kumene nimakhala eneko amatapita ku banja chine chiyo sadanyamula imene tidwe imene yes winayo so amapanga bwino bwino chiti chonse koma uno pakamwa ineyo nimakhanga ndili banja ndi abalongolongolo aso koma mayi uyuyu damage mayi uyuyu chimene neyo ntamfotokoze cholinga changa chimene nimafuna
ndaona kuti akwanenditsa tisina kama cholingacho mwamona scarf yeah akukusambwadzana kuti iwe fa wadanga sambwadza yeah ali iwe usani bowe bwa kuti mudayankha kuti nikuti usani bowe ineza uchisiru ni makana zimenezo osati kuti ine mzindiseweresa malo moti ndine wolumala basi mzingoniseweresa sinifuna zimenezo ayi kakhale nkomaliza kameneko kuti mnene kuti ineyemo nibwereke sikafu yangayi siningakupasa olo pang'ono inde muri simupekedi sikafu ayi so kuti mfike kuti mpakana mwagwetsa eya ndiye kuti ndigwetse tsopano panzake pompacha pashopo pacha akunifunsa kuti kodi dzimbiri ne kuti yeye Samuel akuti kodi wakazi suma akonda chifukwa chani kuti amwene akaziwa ine ndine wa business mumadziwa nienda apa niyamuleka nyanya wanga niyamulentedza wapa spoon woyeza uja apa ni munsani kuika pa biscuit imwe iwe chifukwa chake njoti nizipangire zanga pa ine ndekha chifukwa ndine ana anga awiri koma anawa azaso wathandizo ndiye kuti ningokhala ngati mene munthu anthu amakhalira ndete ananga sazasamalika iyayi koma ndibwino ndipeze mkazi woti ni azinisamala chifukwa zikazi anga adalankhaza kopsa moti panopa singamuze history munthu yosinza kuti ubwino wake wa banja iyayi koma noti ndapeza mkazi ne oti akudziwa ubwino wa banja akudziwa mavuto amene makhala banja komanso ubwino wake pa banja akadziwa ndiye kuti ineyo nikazokhala naye bwino chifukwa zanga dalolalata ndeno amayi wadankhira mshupu momwe muja ife tili panja abambo inu koma mwayankhula zinthu zanzeru kwambiri azibambo ena samafuna dibanja komanso azimayiso ena samafuna sochani kodi samafuna banja ine mukuyankhula na uku yeah awa amangomvera kuti kunja kuti kugwambidwa nkhani awa alavurawo mauku walavura atifikira ifeyo ndeno akuti abambo akamwana ndili naye pano adanipanga chipongwe ndipo zimene mukunena zoti niyo abambo mulini zero kwa basi muna anakhanga tapombake place ali ngati imene mulili inuyo ndikudzionene kuti ndeti ni banja bwezi ndili nalo koma kuti wadanitenga ndine munthu olumala singakwatiwe inenso mumtimamu zidandipweteka kwambiri kuti kusenza kuti amayi wa mwamuna wada wasiya chifuniro kuti ni olumala munthu ingobwino bwino kaya ngati munthu akusoka munthu akuzipangira pa yeyekha ni nchikhulupiriro sikuneyo kuti akusamala tu banja lako mina makhala tu iyeyo ndema amenewo adalavulawa ndamene adapeka chiyembekezo kwa ine ndipo kwa ine adanisangalatsa kwambiri kuti munthu uyu ntamulankhula ni nchikhulupiriro tisakana iyayi chifukwa ndimene waniyankhira wayilowera nkhani mmene munthu kamba ife nkhani ina ino kuyankha chipezi mankafacha ine nangoyanga nkhani yake ifua choti imene ankanenera kuti palazi bambo ena amafuna banja koma samalipeza malingana ni vuto lija alipeza lija kwa mkazi uja amunaso wena amafuna akazi ena amafunaso mwamuna koma chifukwa changaza zimene akuwapanga mwamuna uja makhanga kuti banja sakulifuna ndizivanisangaza kuti ngati zimene zinaona ine nimafuna banja kwa bambo aja kwavomera kuti nimafuna banja koma iwo amangoniyesa samafuna banja kwa inayi yande nchimene ninayankhiracho kuti auyankhula zoona so kenaka basi chichewa chicha basi mwatenga step in ineyo ntone chichewa imene atanilankhulira panapita tsiku mamwake nipene ndalowa mu shop ngati ndinetera laso mulimba mtima apo ndidalimbira tu mtima ndeti ali ndi mwana mtsikana wawo adaliso ni shopu sakuseri mbali na yesu ndeno ndalowa muja muli bwanja tili bwino wabambo ino ine kuti eya mukuti bwanji mayi wanga kuti kumaniyo zone mwana mavutonga tamene kuti mkazi wanga anapanga zakuti mkazi wachiwiri anapanga zakuti ba ine nimafuna banja kumano sizinatheke zimene nimaganiza iyayi zona ine kuti ineso ndine mwana mnazo ninakuuzani mwana we ninaye abomba akatanipanga nkhazi komano mori pano pasinifuna so kwanyama tota zinseweretsa so wazi bomba zinseweretsa sinimafuna iyayi ine kuti zona kuti kuti mukudziwa kazi amayi inwe ina munthu ine ndikufuna banja komano nimene nakuona nani ineyo saname nakona nchikondi zose zijazi ni manena za sikafu kuna leo kuti ndipeze njira une kuti munthu ndikuuzani kuti bwanji papezeka kuti niyo mwanikalipira ine mdakhanga ndi mwanibweza maganizo anga wose ineni yo kumata nisachabe ningofambula chichawa ndinati pakuti iniyo amayi zedi choncho mungandilole kunena kuti niyeseko mwayiso kwa iniyo ngati kuli kotheka nidziwo zedi chipango pemwe mwachiona zimezo mayankho pasi pa mtima kapena mayesaswa ineyo ndimayankho pachike pasi pa mtima chifukwa ndimafuna banja chabwino anyagondo atakupasani chichewa chimene cheche mudawakhulupirira
atangoyankhula ndinene kuti chikhulupiriro chenicheni nalibe komano yankhani mwamphamvu komano mmene ninamverera kuti iwo akunifuna banja ninafikapo kuti bambo yawaso nimvomere ni aone nawo kuti kuipa kwawo nkuti pobwera amafuta banja inde osati chibweza ayi chibwezi simukadavomera chifukwa bambo woyamba anayamba kuti iweni kufuna chibwezi koma nauza kuti ino mnene kuti mukunifuna banja chifukwa zimene zikuchitika mchibwezi zimene zimachitika mbanja kamuni pasa mimba pa chibwezi mbanja so amapasana mimba nde ili ni banja osati kuti mnene chibwezi nde awawa anabwera direct ni mawo kuti nikufuna banja naziwa kuti uyu mwena ngwa chinungana ndayoso yamwe ni khuru amani alla ngati chibweza kandikana wetu tubamba ndi atakuvomera ba ndachandira ba ine sinachedwa ndipo ine ninapanga zonse zoti ndikufuna banja ndamba serious namba tsopano zinali zinthu za masiku awiri chifukwa tine ndali kuti ni muchiganizo cha banja kati ndifuna banja ndaona zoti mwayo kapezeka ukangosewetsa pang'ono ena amaza kulanda kuphumitsa bobobo eya amati bobobo bwanga bobo ndiye kuti uchedwa una mango boza ngonyamulako ndene ini ningopangira zoti nini munthu nitengereto ndena danozene kuti koma ine mutati mukaona ku nyumba chose chimaganizo amene wao nino kale kuti nimfuse ati mutakaona ku nyumba ino zidakhabula kuti mukangodziwapo koma no pankhani imene mwene fotokozerayi ndavera koma no ndiona imene ningabwayankhire ino chabwino kuti sadankhetsi kulo mweno ili muyana trafundo mmene mmapita munene na trafundo ndiudira mayankho kwa ineyo nali chiganizo chenena kuti mkazi une meyafusira uyoyo nagwira apa pani pangazo kuti mkazi ndikwatire koma nimazima simafuso sopano mkazi nkasamayenda ndeni kuno kusoziberaini imene kuliri kuno kunsana zafika ete nimene kusoziberaini chabwino imene amapangisa shopu iwowa ndini malo mene nokhala naye kuti njinga izafika bwa njinga yake kuti ningakhale naye ku nyumba kwanga mambo bwera mafuso maganizo mwanga tsopano muli malingaliro ine tizono tsogolo njira ipezeka ndiye pamene tsopano ineyo ninapita soka chikene ku shopo kwake nkuti mai program jayo mati nikone ku nyumba ili bwanji akuti atipite madzulo ine kutoka chabwino ine madzulo sindapiteko mawa ndalawirira madzulo sana bwere mnachandira mtima unawawa kamesa ni mafuna abwere ayayaya kuya mwena kumuyankha rumodi ziwawe indika ndino panapezekana kuti usiku wake namwimbira fana asesi nabwera pana nali busy mafani zipita kuchijere kunkhalangopo ndino nibwera mama usapita ku ntchito amayi wakuti palibe vuto ndeti ni masi nipita ku ntchito munipeze pate munipeze kuno nyumba nikuti tsona zanendera ni ndani akuti nyama tawanga uja yamazaniperekezo mukumana naye pa Golgotawa muzafika kuno nyumba natawa chabwino nyama toja sana pite tidasemphana munanyamuka ine kuja ndikubwera kuimba fona kuti anyama tapalibepo ndendi tingolumikiza na pa phone mupadze pa hotel ine kuti hotel anziza kuti fast forward fast forward chabwino mwafika kuno pa nyumba nafika pano pa nyumba napeza pali ni mtsikana wanga uyo ni mtsikana ujayo uja manena uja imana adakwati uja ndino atakhala khonde pa ine nipolowa apa padalibe makotazi awa padalibe ndino aya mayi wadanira bwino ndiyamba kulandira ngati ndani munthu iponera ndira ananilandira kusonyeza kuti munthu janani uzama uja noti chibwezi changa cha kwa munthu janani uzama uja namuzo sautani pezo abwere kuno kunyumba kuti azaone pa khomo panga mene palili walimba mtima munthu walimba cholinga mfati ni adziwe kunena kuti kodi ali serious idi ndino tabwera kuno mpenesi ponene nina zafa mawo mwamuona akutukira bwanji mtima nasangalala nampeza mamuna zinthu zoti sinazionepo nazione kwa madamuwa ntangofika munthu oti ni mlendo naona anikira bread anikira tea ati mumwe tea choambia tisanambe kulankhulana ine nana ndidoro pano unokuna ndido mwachocha
ine ziko tirekeze meneko ndiye kuti mwana kuti mwafika nyumba mwalandiridwa ndiye kuti mwadziwa kuti uyu ndese uno ndi wanga inde apo ine ntimongo mbona chivo zivomeneza kuti apa ndenda natoladi basi ndimwati muli ndi mwana msungwana ndiye anyamata awiri inu mtsikana imwe zaka zinga ine ni 35 inu 35 muyankho motsi sira kumvana ndo 35 years 35 ndimi 35 chabo tifuna tipite ku break tikatero tidzapitirize tidzalowetsa uno mukwati mukuti kodi ya tikatero tione kuti amalaya atuza kuti chani chuchuchu ndi zimene amapanga amalondoza nkhani imakhala nkhani mbuyedziwa koma kuti chuchuchu amalondoza mozama kwambiri kuti tiphuzepo zili zitatu pa zomwe tikukambirana. Programu ya lero ndili kuno kumasasa kunyumba kwa odzimbiri amene ndithu angopanga amene ukwati kumene banja la nyuwani la nyunyu ndipo times chuchuchu ndio yoyambirira kuyesa nawo anthu amenewo. Mukhale pompo ndipo tibwera mchigawo chachiwiri. Nyagondwe ndi adzimbiri tikulandeni mchigawo chachiwiri cha programu yathu imeneyi. Tsopano fast forward mwalowa mwaona kuti apa pande munthu natenga unatola uyo kwanu anati chani mutauza kuti napeza mkazi ineyo kwatu. I want you to be honest. Yeah. Mwenye chunga choka. Yeah. Ineyo kwatu sina fotokoza kuti napeza mkazi chifuna nazo zoti banja na anthu awiri azibalanga akazo zoti ati zochita zina zaka chimwene nemusakwatireka ifo tifoti pangeka ye izi chose china mutene nofuna banja ndaona zoti kuti ndafotokozera kuchika akuchimuna ndiye tisigwira iyayi koma nizauza zinthu zizineni pa banja kale ndi chimene ineyo ndidapanga mori mdapanga moti ndidapangadi audzoni makwatira ndipo nina pene ni mafoti nipangitsa ukwatiwo ni pamene ninapita ukafotokoza ninkazonga imwe okudziwa ko pa nyumba mndikaonekera kwa basi molimba mtima ndipo molimba mtima kulimba kwake mtima kunali kuti mwenkwe mwamphamvu ineyo nikaone kuti kani akwawo kwa bambo yawa akanivomera malo moti mmadziwa munthu akakwatiwa pamuzi amayembekezera kuti chithandizo chizichokera kwa mpongozi uja wobwera pamuzi pacha apongozi nde kuti mazi satunga saphika sapanga chani koma ineyo nitakataka pa nyumba paja nde ineyo namena pati chitengwa ineyo nikakhala ngati kuti ineyo naperekaso ntchito yoti apongozi azikatakatakabe kumoto kuphikira ineyo nde akachilandira nanyamuka molimba mtima awawa pambo anga atapitaso kwathu ataonekera athana nawo zonse zija mmaziwa kuno kumpoto aperekepo kanga chepe mudapeka kukacha kuli mutenga nkasi ineyo napanga zimenezo chabwino nde basi tinanyamuka pajani wakwa wakuta ineyo mapita ukoko kwa kuchimuna mwathana nawo mubwerese mpongozi ku nanyamuka ulendo mpaka ukasungu koma ananilandira bwino ndipo njovu ndipo ne chikondi munazo nikamati chikondi munivesese usati chapa mwambayi koma chochokera pasi pa mtima ine amanichengeta ngati mwina nene kuti khanda sama kuti ayo watibweretsera munthu kuti ndi woluma ndipo ndafusa dafusa limeneli chifana ndida kuzimene kuti inde awawa ndalunga ili ndo woluma awawa tikamaona mtauna amakuendetsa inde even tubwera pano anakunyamula inde kwambiri kudza kukhazana kuti pano pampando zimene sisi akukasunga adaona adaona kuvomereza kwa basi iwoso kuninyamula nikati ni kwawe chonja kuti ayi imapombo tizakutenga ndipo palibe choti ife tinene monyoza moti bwa ndipo kunabwera anthu oti anasangalala tikaona mpongozi wake ndipo kunali anthu kuona chakudya nimaisa kusankha kuti nije ichi nonyamuka kumabwerera ananipasa mphaso zosiyana-siyana moti akukasunga adakulandira nukuuzani mdalandira akwana dalandira ndipo ineyo sinimembekeza zimenezo ndili kuno nimajambulira nkazango mona kuphika amadziwa kuphika nkazango manuota ni wachonchi zona zimenezo uwapanga nkhaza kaiwe munthu uzimpanga nkhaza munthu wachonchi
ine ndimaphika china chichonse ndimapanga muri kwakazingira kwabwinonso kuja aphodo amunanga ndipo nikuti amayesa kuti ngati adule chala poeza msuzu in short pali chikondi cheni apa papa ni chikondi chimene anthu inuyo Mr. Samu menene ndili ndi mkazi wanga mene mumadzirani amakudzirani anthu kuti Samu adakwatira yes ndi madzozo tisipakhala chisawa mkazi wanu mumamukonda cheka pasi pa mtima inenso ndinafuna ndikhale ndi mkazi kuti uchokera pasi pa mtima kodi ngayende bwanji ine ndi munthu woti amene ndikuyenda eti ndikhazoona atsikana mene angakhalire mene angayimire mene angavalire mene moti ine mtima ngozi ndipweteka komano choti zidziwa mukamayenda mtauni manyamula mayendetsa Samu kusekana ndi kuti munthu wako ndipo ndimanenetsa kunena kuti munthu amene akhazonena nkhachi chawo chimene chichi ndiye kuti amene ni ndewe yakusema sewera chifukwa chimene nachikonda ineyo iye sadachikonde nikhazokonda chinthu chimene ndamkwatira mkazi wanga uyu koma si wosa amene angakondwe ena azimukonda ifota aziti chopempha chathu chija chimene cha 10 ndipasa ngona 100 kwacha 10 ndipasa ngona 50 kwacha koma no ineyo ndikuchikonda chinthu ichichi uchokera pasi pa mtima unoti ni changa moti zilingati kuti nilingati panombo olo munthu wina abwera adzathupe na kuti ndakukondatu pakuti ndakukonda ndikuti mukwiya ndili pafupi ine kwa hivi nadakhala president bambo wachakwera akuwauza awa mowalamula kuti ine kwambira kwa mkhala kazi yanga nikuzono zatu za serious daku yamkhala izizi ine nikhazo siningawapesa kuti kodi mbali mumuli anthu womotani iyayi koma nene nikhazo upanga za gawo limenelo chifukwa munthu uyu wapandira chipongwe ndiye sinifuna kuti akhaliso mugawo la zipongwe zimene anthu amakwanisa kupanga kupanga chipongwe paja ine anandipanga just a minute tafuna kutarongosa ndipo nikuti ineyo nitangomaliza sukulu yanga nili ku Magomero College nangofika abambo akuti iwe nikufunsira banja nene kuti anayamba kuti chibwezi lene nakana chibwezi icho ninati banja nisanapite ku sukulu pamene anga ntulutsira mawu amenewo ndiye nati mundikire sukulu kaye napita ku college kuja nabwerako iwo akuti pano pasopano ndeti yamba ulendo sopano wachikondi ine nikuti muonekere kaye kwa bambo after that uzakhala malo tsiku limodzi ine mimba yatani yafika chikondi chinathaso pati mpaka kulera ndekha mimba mpaka kubereka mwana pano pali form 2 kuwauza kuti ndi mimba iwo kuthawa ine mpaka ndekha kulera mimba ija mpaka pano ni mwana ali form 2 pakali pano ntsikana saba muthandizaso mwana ndipo olo atakumana nawe panjira sanganziwayi pano pamati bamba unena ati abambo dzimbiri ndipo ndizoona abambo ndiye maganizo amenewo chikungada kupangani chidalipobe that's why amenewo ankabwera unkakangati kuti mushamaki kwa basi ndipo ndinali ni mantha opsa ndipo mmene pano pati kuthera kuti 3 years now mpaka tapanga banja tapangisa oyera kuti chikwa chakafidezi fidezi ifati makuna ali ntoni ndi nkaona ngati kuti mwine ngasini mwine makuzana ni masoka amene mutitsatira niterala uyu pacha chimweso kanokha inde nditerala pepano mati uyu unikhulukira ayasa ndala bambo hanga nzangayu nditerala ndikwadziwa kuti nditerala kwambiri akhala akumawine thuma project basi kusoka maski tizikwa matija amapanga zaluso kwambiri kwa basi ndeno nimuona ngati kuti akuluwa mwina kapena akugwana uchilo limodzi ndizoti nchibwezi nadziwa kuti mukukhadi akuti kuti sendofu ukwati zukhala bwanji ndalandidwa munthu uchete popwerera uchedwa bobobo ndithu uchedwa kumeneko banja limo ndithu nyumbamo mwati bwanji takweza ni mauwo banja nyumbamo musanapite kutali sinameza ufusa nadziwa kali momwe upita koma sinamvetsetsa kwayamba pacha palibe chimene chikuvuta pa moyo wanga pa mkazi wanga uyu amapanga chimene ineyo ndikumpempha chifukwa penalilipa sindingamulamule oko mukhale ndrama mnyumbamu nimuzitani mufuna kamukoka fanta zingatheka amayi ndrama tuvalije mumpezeti akulowa kwe iwo amakwawa akupita pamene iwo akuona ziti ndrama iyi ikhazogwira ntchito kuti mina apempha bambo aja akutenga ndrama jako ndipatsira ineyo
kandi basa 50 kwacha kandi basa 100 kwacha kwa ine nimone kuti 100 kwacha njayo kuluzeni mafuna muyankheso fuso ile yeah banja nyumbago ilimo ndipo sila masewera eti tantando nini maso banja limo banja limo nyumbago zoteka kwambiri ndipo ndimakwanisa amene mukulitsatira chuchuchu siyamasewera ya imalondoloza nkhani asekano awo limene lili chuchuchu kuno kumasasa mu mzinda wa Nzuzu a new couple in town ili ndi 2024 banja 2024 loyambirira ndi limene lili adzimbiri ndakazi wawawa anyagondwe lamangidwa wiki yatha lamangidwa chabe moti sada olomwezi ni mawiki awiri sada kwale nkukwana kwa sidati nilanyowani banjale tsopano vena mwina kuliona kuti dzimbiri ngwa timing afuna mujere mkazi mkazi yakusoka chani ndafuna mujere kapena muna mwintani imeneyo anthu alankhuladi choncho komano chimene azichiona anthu sizimene aziganiza ndipo ninchikhupirira azakhupirira mochedwa kuti kodi moti kapena sizinakwana zoti akhazothawa kapena kampamba adakalibe komano ineyo ndili pano mpaka na pano mene mthamati wakwatira ine ni pabanja panga mwakwatira no moti muli pabanja pano sini kutekesekaso anthu pano pasana fiyaso zoti akhazolankhula naona zoti pa social media alankhula zambiri mbiri ndino zimenezo kwa ine pano pasana nangozika mmakutu muli makutseka kuti zingotuluka basi nikamavera iPhone zivera muna anthu akamanuza live basi zingotuluka zingopita ndibenezo ntchito chifukwa chimene ndimafuna ine ndechipeza ndimafuna lingiri ni banja langa lingi ni banjali basi muli mnaveka lini pano tindilingiro aliyese taonesa lilingi akamati banja amanga banja oyera aoneke nkhope lingi nimene hii jonjo ndito chabwi by the way neso ndinayo banja waiti yani chabwi tsopano mumasoka kutanthauza kuti pano muli pabanja koma no mumasoka ndiye kuti mukuyenera kuti mugawe nthawi sichoncho musamale banja komanso ntchito sitizamva kuti awathawa kuti amangotandala kusiku ndipo sizatheka ine apapa nizigawa nthawi nthawi iyi niyenera kuti nizuke niatentesere madzi abambo mwaliba nizuke niyase moto pambaula olo pa magetsi matendesere madzi ineyo pano nimatenga madzi yanga papoto nini chithini choyikapo madzi nizitunga pakandowa pang'ono kuthira basi madzi akatentha nianyamule niike pasi niike mpeseni abambo yedzukani munikhululukire kunyamula kokha munyamula anyamule madzi aja apite kuja kubafa kuja ndekuti ine chovala nakonza kale nachipanga kale iron bwino ndipo nasankhaso kuti zovala izi nizimene avale pano abambo kumene akupita izizi tiike apo zichapidwe awa sinifuna kuti azivala zosasita ayi zinali zakale pano aone moyo wanyuwani amwe kaphala anyamuke apite ku business olo athamange akaoneka ganyu pena pake basi tu ine nili pano nikusoka mwina tikagule salon town mwaiva tunkhani tu amene wawa ati amapanga zimenezo tu kusamala mamuna wawo inde kuti mamuna adziwa ali pabanja kwa basi inuyo muli pabanja amuna anu omasamala chifukwa sizotenga for granted to say kuti basi bwana tapanga responsibility ya mkazi awati amakwanitsa kwa amuna inu mmakwanitsa mmasitira amuna anu mmaphikira mmachapira mmapangira zonse zimene kwekhala ngati mkazi kupangira mamuna awati apati amakwanitsa mwalimu amakwanitsa kwa basi simalero kwa basi amapanga zimenezi ndi kukwati kuja kuna bwera tuko kukwati kuja ndipo tisanayambe kuti tili mprocess ya banja lathu ife tinayenda kuziwisa makolo amzuzu maofisi ativeti St John of God kaya kuti St John chipatala Anglikani machachi osiyana siyana ife tinafikira ku polisi kulanzi kusite tili nukwati
ineyo mene mmaniziwira mwana wanu muno mmuzi niyeneraso kuti nikamalowa mbanja muziwe cholinga chinali chomwe yaunena anthu wakuti mwina mwamunayo athawa chifukwa ngati amalawi simunaziwe zoti ine nali ni mwamuna mawa nikamalira musati ife ngati tinadziwe komano amalawi adziwe munthu uyu ngati zikhale zotheka zamuone pa mbalanganda kuti akathawa nkhope ndiye kuti ajambula amalawi tsopano ndiyeno tsiku lija litafika chomwe ndinakhumudwa nchoti anthu ambiri sanafike ya mwina sanafika nthambi isifike tili pano anthu amene mukutsatira Malawi please chonde simunabwere kukwati ndithu ukwati wa dzimbiri komanso Paulini amene ali akazi awo simunabwere kumene koko ndiye kuti timene ati asupe amene sinabwere banti asupe kukwati kuti nanga munthu umathota ngwanika ena mwina kulali makwatiso ena mnati kunchito ena kulali zovuta ena mwina muli kutali muli kunja kwa dziko lino ulomalemo muno kwamona kuti uyu dzimbiri ni mkazi wake Pauliniwa awa kumene mbanja ino mkamalo wa mbanja kumafuna pamakhazi ambi zofuna ni mukhozo kuwasupa ndipo tipange muchiti machita nthawi zonse muja kuti mmatsatira through chuchuchu kuti chuchu zabweso malo ano kudza super live apa ino mutapanga mmene lakuchitira zoti kuti atafiki zikuchitira bwino kwambiri tikusupani kwambiri mava zikomo kwambiri tikusupani ikala kuti anthu amene sanabwera Malawi ambiri akusupani nanga sikukwati timasupa sikuti mupanga fundraising koma no ukwati wose munthu umasupa akuti bwani kukwati umasupa ena mwina munzuzu mudaona upaseni makadi chanchana ena kuwauza nti ndo ukwati koma simudabwere munthu kusupa sichoncho ndithu tsopano tipite kumapeto a programu yayo mwachenatu sapato naiwana sapato iyi mpaja mmaziwa nanga si munthu amayenera kuti achene nditha kugwira sapato samkhazogwira chabwino napemphato nkadakhala nkadagwira nene sapato ili ni dress lake wedding imene tinavala chifukwa dress limene navala lili litinapa send off pa bridal shower ena tinene chonchi iwosa bambo alini zovala ngati ziti ya sapato inali ya black iwoso sapato ya black koma pa ukwati weni tsono iyo ni sapato ya wedding dress chabwino ya mudapoda ndipo kunali kupoda kopsa woti so akakaona Malawi pa sikirini baja akuona kale mchituzi makuona kale aziwa kuti tsopano ukwati ndalama inde adakupangisa kuti ndalama ife kuti tifike pamenepo akulu ni akutchalichi ampingo wa iwo abambo yala ndi a Grand Palace Hotel na amene anatipanga kwambiri sponsor ampingo ndi a Grand Palace Hotel na amene anatipanga sponsor kuti ife ukwati wathu nimapemphera mpingo wa PMC ino mapemphera mpingo inene ni wa Roman Catholic ndi pano pa tili kwa PMC so far husband inde chabwino. Alright, tupita kumapeto programu yathu ya lero timafuna kuti tiyambire inuyo banja ndi limeneli anthu akaona munthu waulumali mwina amona ngati sangapekerekana kalikonse koma ife taona apa kuti ayi inu ndinu mkazi pano mmapangakana kalikonse ngati mkazi mauza chana Malawi tiyambire mwina maumalisa ineyo Amalawi choyambirira chomwe ningauze kuyambira kwa azibambo mwina nene chonchi azibambo tisamsale mzimayi tampeza wa ulumali komano inuyo mtima wanu ukugwa mchikondi musagongowe iya imwena kubwerera mbuyo kuti komano mzimayi akanakhala woyenda nkhope yake kazi wochita zaiza nisangalasa koma ifuwa choti ali ni ulumali ineyo basi chikondi changa chathera pamenepo olo kungomuyesa nkumpasa mwina mwana nkumusiya olo tinene kuti awawa angapange zotheka kandi business olo ntapasako kanga chepe kuti apange business akhoza kuti amenewa mwina angokhalira zopempha tiye timfikire chimene ife tingathe Amalawi kuti timfikire mzimayi uja akhoza kutha for example apa ulini pano ine ni masoka pano pachonjo mmene tilili pano nili ploti kuchokera muzosoka nikanakha kuti nimaziderera tipiteso kumbali yayo ifeyo olumala umunthu wathu timazolowera zoti inayo ndine olumala basi kwanga kwatha ningokhalira kuti nipite mtauni zikapempha koma upemphe Mulungu kuti ine ndine olumala komano Mulungu wanga munganipase talent yanji yomwe inganipange kuti nithekere pandekha
nithe kupanga chinthucho nizipeza kandalama nizizithandiza pa moyo wanga. Ine ndine wosoka ndine terala muone kuchena uku nachena pano nkhani yake ni manjanga palibenso wina amene ananipangira ndekha moti atafuna soyena kuti afuna kuthandizireni kuti tukule uteralawo ndipo nikuti ine ake anati muzandisokere zinthu ineyo kandi no akampani kandi bungwe kandi ndi masukulu bwera ninazo zosoka zanu ine nizakupangirani kuti mupeze mchere ine nipeze mchere banja lilimbe ni ndalama kuti ipezeke maomaliza atsogoleri chabwino. Ineyo amalawi ndikungafotokozera kunena kuti asazionere pasi kunena kuti ife ndifo aulumali sitingapeze banja. Kunkopa mamuna munthu ukhaza kunkopa amene ungamkopere mamuna so amaona kuti makazi namusangalatsa pali chimene mamuna adafusire mkazi amaona po dressing imene wavala mkazi kazona imene yakuonekera skin yake ili makola ili bwino amaona kuti mkazi ni kazomfusira. Ndino amalawi so ndikwafotokozera kunena kuti adziwe kunena kuti mkazi wina aliyesa ni kuti akhale pa banja asampange nkhaza iyayi okati khata ali mvuto lanji kumano ngati mkazi yako ipeza ti mutu akakugwira ntchito kumano mavuto mwina ali kumanja kapena ali kumenyendo tisatengane kuti mkazi sitingathandizane naye chifukwa mawuwo kamene ngalankhule ni zetuso zina zimene angakuonjezere tukhazo panga chinthu chachikulu komano ngati ngakhani mtimone kuti ine munthu olumala kapanga naye chani nibweni kwatire mkazi kuti ine nizendane shosholo pansewu ndiye kuti ukuzidula malire ndiye kuti chinaso sungachidziwe kutsogolo kuti chimene ungakhoze kuti chabwino ni chiticho ayi koma ndikwauza amalawi kunena kuti munthawi iyi adziwe kunena kuti munthu walungalunga wakwatira mzimayi wolumala kodi anthu awa cholinga chawo ndi chani kodi banja ndi chani kodi angokwatira moti angosangalatsa anthu kapena akwatira kunena kuti mene amalifunira banja. Ineyo amalawi ndikukuwuzani ndakwatira kuti ndikufuna banja ndipo ndikukuwuzana amalawi kunena kuti munthu waulumali musamanganire pasi. Ndaona azibamba awiri angapo amene apanga mwambo ukwati kuno kunzuzu pangani anthu aulumali koma amutha munthu aulumali zimenezo ndikuthetsa kuyambira kwa tsiku leroli ndikuthetsa kunena kuti munthu walungalunga wakwatira mzimayi waulumala asampange chipongwe kapena chisakhalenga chitozo kunena kuti kodi nikaenda naye bwanji munthu waulumaliwe ayi koma adziwe kuti mulungu adafuna kuti munthu akhale mene amakhalira munthu sikuti adachitofuna upempha munthu uyu kunena kuti ndifuna ndikhale waulumala ayi koma malinga ni mene mulungu amalengera zolenga zake adapanga kuti akazanga akhaleso wachoncho ndenu ngati adapanga mulungu pali chimene adapangira ali cholinga china chake mulungu ndi chimene chocho tisamutaise nthawi kunena kuti iya tizingomuthawa wafuna kuti akhale ndi banja ndeti muthawe ndi apeza kuti malingiro chana kozaje kuti akoze chinthu china chake ndi apeza kuti mwamudwa malingiraje ndeti mwaphiraso tsogolo munthu waulumali komano timukonde munthu waulumali cholinga iye azisangalala ifeso tizisangalala. Munoona ineyo ndikapita ku ntchito amanikana amanusa kunena kuti abambo mufuna ntchito ine bambo ndifuna ntchito mwenga ndi kunyumba kwanga ndi pali mavuta awani akuti inu muli nayo kale ntchito kale ndinochita bwino kale ndino pa nthawi inoyi ndipo ndine kuti fesi ngopaseni ntchito iyayi chifukwa kuti muli ni ntchito yayikulu ndine kuwanyamula akazi angawa kuwayendesa pamene akufuna akuti ni ntchito koma ano ndimadzati munthu ukamugwira ntchito monga ngati ni bambo Samu mukamugwira ntchito mumalandira salary koma ano ne akuti ntchito ndinayo kale koma sindinalandira salary ndadziwa kuti mulungu ndi amene andipatsa ntchito iyi malipiro anga ali ndi mulungu sindinganena kuti malipiro anga ndipatsa ndiwo akazi angawa ayi koma mulungu ndi amene andipatsa malipiro anga ndeti dziwe kunena kuti munthu uyu timukonde mene alili munthu ziko modusala togwirako agwira ndiko sa kulopa milandu awa amanipangira sana isaje sizapanga sa ayi amene mmatitsa tiyathokoza kwambiri kuti mnavomereza kuti tithe kutsatira tithu nkhani imeneyi makamaka banja la new couple in town awa ndi adzimbiri awa ndi anyagondwe tinatsatira kuti timve chutichweniweni wa nkhani ya banja lawo ndipo tamva takondwa komanso taphunzirapo zili zitatu ndipo ine dzina langa ndi Sam Kalimira ndipo tiyambire kwambiri chifukwa kuti anthu mmatipatsa feedback yochuluka chuchuchu simaiphonya chuchuchu imakhalapo 8:30 lolemba madzulo ndipo timabwereza lachitatu 9:30 komanso Thursday 10:30 mamawa ndiyeno mukhale pompo chompunga mundi ambiri pano paulesi ya Times ine dzina langa ndinauti kale ndine Sam Kalimira ndapita.